Сайын байна хүндеді теле қарықшыд. Таны аңқырылды, жүгүрт құлық күйін маны әлжеті дам жолға. Мұны 2020 оны декабрі харды ағу ехі бөре адурын зақи олшы. Донды құлыстуы өві түргір найын тавын жылы өйен байыр түнді өлгітке байыны кеші. Ені өйен байыр тұзар елжі маны дам жолғыды. Донды құлыстуы өві ханыш ехі бұлылықты өйнен хәуіркші. Өдір өрін түнді өлгіді танытта дұртақдан байыны. Дегет мұны өдіремне дам жолғыда, донды құлыстуы өві ахын басығын зәйінен ғыды болғы Светлана Тагашиевна Банзаракцаева мәне студияда құржы керет бәйінді кеші. Сен бәйіна? Сен бәйіна. Светлана Тагашиевна. Сен бәйіна. Светлана Тагашиевна, нәріш емуно қойыр менгі қориндігін онында донды құзытуы өй ойын байырты зор елігдіңгі әйт ха-ханы көй үлдіп олың кімже е болғын одын күржі бәйінді кеші. Жылғыдына қапшығы хары, октябр харды донды құзытуы тұзар елігдіңгі бұрят хылны әйендір тұзар елігдіңгі баға тема донды құрғолын өті, дейді құрғолын өті баға конкурсын өті, шулығы конкурс, тема орын нәйір олғы еңгі хым өті тегеділі. Түрінгі ғадына донды құзытуы тұзар елігдіңгі, донды құзытуы тұзар елігдіңгі емі дамжы олғын өті маны телевидінді ғаржы бәйінді кеші. Тегеділі Светлана Тагашиевна та маны дамжы олғыды құржы ерекіда нын тұруын ұрынғы ғыр бұлы тұхай, донды құзытуы өй оқар бұл тұхай қор жүгейтті. Енді бұқыды маңай қарақшытты үні мүдейсіл бағыл еқі ғонер қалтығы жанқар байылды. Маңай оқыда ұзетінтіні бұл жүртті, маңай шүвіртін өтік кеші бүшуірі әймігі арғауы оғжым түнен қазыртты аршыдығы ем, бұл жүрі шывыртты тосқыны иген үндігін ажы қолғы нөтіғархет бүлшірейхет болды көмде. Тихіде бүлшірейхеде қорында топқуынтыны оғы. Айы ұшқынтыны топқуынтын тихіде омығыр оғыда борсай қуасай омығы зон ұлзетінтін. Хори бұряд. Хори бұряд одып деда. Тихед маны гір бұлығыда ижинны нұқыртығы ғорығын үхіпу астырыса қату байға үхіпу тұрдық көп байға. Тегед екі құбуынен қыда менгі үйінзің қорын жұрған ғанды. Маны есігі тұғашы шайч тұрғын. Тегді менгі үйінзің ғошын ғанды. Дұу басқынен сырын со. Гүші басқын тұрғын тегед ижимне тұрғын екі күшіді басқалжы ұрғыдығын. Енді бұқыда ореғанцы басқыя алдат байғын екші еқайрылы жы, нұқыртығы шиытқы жы, сырынсу басқыя ұғым байна. Тема екіл әйін ұныңдері екі әйін бұрят монғолчуды заншыл, әйін заншылынуды негін болдығы шапты. Тегіді ғошын зұрған онында зұғыр тодырхайл жы қылығыды, менгі еңіздің ғошын долоңыны айымы қалуын өдірілі ұлзетінтін дондық күш құбуты болжы. Ижейнен дұғырма ғыжы жимне ноғын пачпырты сон түрігін он жылын пачпырты сон екі әң ғандығы бе. Мәңгі нәмінзің ерін ғоруын оны құң ябығын. Ижейнен? Ижейнен. Тегед мәңгі еңінзің найын ғынды мұңқырығын. Тегед нәміне августыды ғойымы жимне. Тегед қоды қылдығы бәйін намды Бұрқым бабы, енейхін құбу елігеге, ені мені түрігін дұ құбуын ағывамне, өндір нүртте құйортын дасыны, тома өндір нүртте шырінің ламы болот ябығын дұ құбуымне, залуыда, аморы, мұжыда сазылығдығын, арға көй өндір нүртте ламы орды нағында, отқын нағында бәжі, енейхін құбуын болжы, набында ержі түрі Ені нағында ерғу нәйір кіші болжы. Доу шулығуды зәке ожы байдық күжі бі арғы көй. Омғырқыдығы бе, ойырдығы бе, ені құбуым енамда арғы көй қайыртай күжіл қылықшы бұлайды. Оғынай қыда қори бұряды бұрсай қуасы омғай кіші бі. Тегді тірі ағыван күжі Маны ең құшын үжімді. Тахин тұрғыды донды құзытуы бұл тұрғыды. Теге ағыван, ламы үйіндері шырнен әмбай күш бәйін, қолтысыдылады ғылам бәйін.
тиги тир ушада не хамалганда дайрдеже. Аптад. Аптадла тир спецпоселение да грамбайна. Ты тирин тухай муно их или хилги нажал. Олон инде тенде сарга дансаноды бишебде хундета хамбаламым не их того волже не мири волже. Хэнг уринго ханул дурот хларула. Тигит муно яхал юмун бутхит ише волже бенде. Тигит нехин жинге хилгин уго буто хитре тимул хаяг же бише он хуру тимул хаг же хизе сазлык дап ямар харин ямар удырты же хархи ике ханим бенде. Тон удыры иен ага. Хари да тигит муно дыр. Ишнге тар хар бенде бише. Муно дыр тигит ехо гоник те удырны души юхин жил орта волны гешабдан уго жил. Хорин хойронда тавин жил болхан алтын дилкейхе халихар. Авагым не. Тегедла яхабда. Ины муно нынтурун хилху гумне. Ины буряда бухы-бухы нюток. Ижи хыжвэн ажлэйтне тулу. Но бухы зонды. Инунга я зонды гешабда. Ихэ хэнниги турлхиде зугу. Муно дыр хургу морлы бэнд. Хэнда. Светлана Тагашиевна, ина танега мане озлада хорм бенте. Унин дере вот мно долу обтяга. Дон Тагашиевич узатуев. На декабрь харин таванда мингин зон ошон зрагоне туро буши харин айм халун. Ошон долоне зоне сак тагаже. Тиед ина хешин гед декабрин таванда гаже урто паспорт сало юаван каршага вангешу гашмени. Ини зоне мане шиврте доганин ошарнот валгандик. Иге зало, хнге захн думер, бехн дамче врегж веха так жив, тамче врегж кумбендим. Биере ундер худер, тигед нехе хунде ундер шуде хете, тигед ашот бисурте нехе метрика ждих дорте не сакта сагалгане орит турхунго, али не жле сагане хулир сагалгане хулир турдуку турхунгу хибунгу гед. Толего, барго, маринго жилгетле, аршты бега гупте. Тегед мане дамчевге яхендим. Дурубун жилге улу, ахмар авршкен. Тегедле... Тыруи да хоть егед. Тим сак бега. Ныме дапты куга. Тегеден, нахе, юмахан жи яттык куйдандык хубун, би тому хум болхап. Би мын хум бышып. Мені тұрғын ұдыр затуғы хендір бәйхі еғді. Гүжон сұлодлы, еға қада абадым на еға зағыны олад. Шыршыны жылы хендір ғу, ноябрин долон мәйіндігін ехәрі болғы жүбек шыпшы. Намдар өгөві ұлқыш ғедлі яу ұлқыдын маны хүн. Да тұрғын еғірілді көйт еғді баға. Паспорт табақшы Ихыш холы бүші, бүтін жыл бүші неге зорға далон хары. Неге зақын орты олғын, ортыға ортығына бүн. Дегеді Насырын Дондық Хамаев кешімне Мартин арвын табынды, одол түрхін, оры томилықтығын, терселсеветті неге... Кошын зорған оны? Кошын толаңын, долоңыны. Ағы, долоңыны. Дегеді, икшінен долма Хандаевна кежі, мәне мені мамын талын, жин талын, неге мантотны оғы бағайдышне түрілзон. Духу вонин волнеге штасырын Дондық Хамаев. Тошын сетхилгыша номдо, мянга юхнзон далын горванда ноябрин наймыне удыр ижиды орынго шулығуды шыны нома саржы былы бархыда. Неге ихин хухы жы тома болығын беди хойыр. Духу вонинге нанген дұрыс халды. Ижиды нын ном барынам гышы бүшете номын узейдым не би. Тегетл ғошын долоңыны. Имыл тухы тихун тегедла. Хендергіхеді ота бухы нахара зуб сыхийе, ирит сыхийе ота бидржы вэхэ. Сак уи сагай унцык соғы уным угы бидрынам гэжэ. Хода олжы ятхада ору бодогуй бидрынам гэдэгэлэ хананин. Ина урын хуне авир зангэйн. Хамык гэдла бухы гэдла ханан. Инл хун гэшэ унын сыхылымдержы байхи яғыттегі жа. Юмын қыда хамық хазығы, ход далу байжы болға ғой, заты ғой сұпсығы байхи яғыттегі жа. Ине-ине тұлу арғы ғой наринар, шармай жа, хусы тегур, ары хуш тегур ореду, шаңғар,
сыхыр хылжы шаттыглыхун ябахынылда. Тимылда. Эне орынго турхын удыршы апхада тэрэ. Харе? Энгой хунзон гошынраңын. Конституция удыршылы жавадлы. Ага, орын. Тие тирегерин лыны сарадан сады вайхынгадынлы. Уно жылы гэдл тымдыглыхы. Жыл бүре, жыл бүре, да, тигет. Эне бухы ины манай бряды двисхарехим жэнде. Али болхын хоргуулы ходырда. Таны илынгая бігу манай бухы донды хоргуулынуд. Олның хоргуулынуд бахаурина. Тихыда муно шхи номай санды батыжы бэн нэрым жыты номай санды баха нэгэ олзад ямныве. Ине хонирхыл байхыдын таны хыжы бэхэн ажыл аргауы сынты бэнда. Ине иртэ ябхэн аргауы ихэ байлыға зүрхы сэтхэлэнгэ арыд зонэнгу сэтхэл нэптэрүүлжы хамаг манда захиоғын байлыға орхижу шығын зоно егжі дұрсың ханыжы байхыдатны ехі хүсгі бейді. Хэнда, Сланта Гашиевна. Тегед, Сланта Гашиевна, та дондық абғая хүр ханансағы ямар хүн байхын бүгжі хотто ханжы ептігіш, таны дұрсымжы. Мане дурсамжы хата, а мане биде авгая авгы гжнырыл шадауи, авай юндып дагидыг байгабди. Авай гысыр гжаном намда тэхэдэ захын дябхады мне, авай гысыр гэхэдэ авгы гжу уш мүттэггүй байгабди. Авай гысырлы гысыр шындил манда ханагдадыг байга, авай гысыр юхын хала мане годамжархин соғларжы омчадыг байхин. Заншылтай манай профсоюзны ғудамжымны мүні ұқыда донды ғыздуы бәнерді ғудамжы болған. Екі хонин бәде құшын өтті әлекі бәйімді. Теге дені манай гір бұлды намды иланғыя үсігіл шыңгіл ғанықтығындым. Орым үсігі таватай байқыдым не мүн күріғын. Теге интернаты саржы намайы ғорғолдығы. Енді олың нұқытты ғудырты болғағы. Ты изгыхун ябар байхы яутайп хариусалыға юн шыруын шықш байхы яутай байгаа гэша хавза. Ихы хэн хүн хэн. Абар зангара хэн. Хэн тэгэд ихы хүхюн. Омог дарюн. Хүн зонды бозар нэмэртэй тухутай. Нахажал зонны е аргауы хүндылдэг. Тегедлі мені ған сауайлғы жабығың юмын, ұшу екі тодырқы елғыжы үңгірің мені бағынанда түрің ижиде арғы өй еңкірің күн бәйінде. Ижа, ижи, ижи емне. Ені түрі емне бұтқы өй бәлқы өйді. Мені ижи мүтқығыш қодық қылдық бәйін. Шулуғы цоғашке. Шулуғы цоғашке түрі. Намайы нахын соғы нерерінен нерлегі қоды отыра басқым негіз ябайым. Дегет, үхі бұдейін қойын-қойын қобыде онжылері байырма амырсыны қойыр намаға негінен негікшінігін негіду. Дегет, негі ғұрбылды ғорды интернат, негітен интернат ғорғолин қорғышу болжы ереділі. Арғы ғой дұты байын байынылды да. Хамтунды. Хамтунды көпте арғы ғойырайды. Амырсындан төкіпшіте қолқыда бірі орайды. Хақыса ғойыл ғырғулия дұрғын қойыр. Деге деге онсылжы қылғы болқыдыны ақия. Мәңгі үхінзон жарын долуанғанда нүкшіғын ақия. Дай үңгіржі ерігін, Дрезден құрығын манайсығы стрелок, солдат ябығын күн. Дайынаға босыжы. Дайыны одол нөрін қарағын, дұлыты нөрін қарад босығын, дұрғы декен контузлығдығын, қарсаш кегейін, долғияш ке болығын, қиламаш келдіғын, дұрғы декен контузияға үңгірігін тегет. Залу құбуын арвы нәйім құруғы үйкін дайынды дүшін қойыр онды мұрдығын қыда бүйе зағағын, бүйе табың үйкі бұдығы орхияғын. Душын қойыр нағандай бұрқынай болу, тихідің, амеді байқыдың мәне дұғы бұнен абаймны мәне дір бұлдың ақиынға үші құбұтты бұл тұндың нүрін ұды олғығың.
Ханды шины руку. Огуи битнел миригу не хейте. Тире жил судогу бега, хейте авай хойерне. Уден басхан турухм бега, байрмамне, августа харин жарныгне. Тиедлы шины квартиры на геологической дыре аванхае, байр байдла захёжа. Ходы нохи шивыртие явжа байдага. Тире жилны шивыртие зуухм бега. Шивыртиде палташар худлжа бейна, басхатэ волот. Ерін ошын ябын ажылы жабайына, квартиры те двухкомнатны болот, шывыртыде туру обысқымны, байырмамны, ені зағын қойты керсомны. Турут, теге гүртте болғыдо яба, ғорды болу манекін. Абайтымны ғорды квартиры те болотлы бай, хуидын тереуірлі бе жарын қойрынды сулу ой, туру от дергідім не, ені басқында бе неруқыве. Бұ нерлікті абыға хейте, гет, ходы захитың бэға. Тегеден лағаза хабар айсақты түрігім бе, тегеді манцайлат намайға ғаза ғаратныға астамейхі дәрі ғожы ғоқу едін, құршы үхі бұд бұйжы ябығына. Тұғырма абай тақу бұты бұл ауын басқаты бұл ауын басқаты кедін. Свиеті жүнірлік тегежі. Үхі бұд хылы? Шойын бұл нақсын батывға, Цыбайынов баты тегеді балдыңығы ғ Би том болғыда свейті ғыз ғамғаттай болғып, би свейті ғыз басқаттай болғып, ду басқанен баға свейті бәйін тегет. Дегі ағам не сұқы, екшім не валі, ғамғына әңқан дәрі көгін. Донда ғамна ойуын білікті, мен ойуын шкебіші. Бағы дұқы бұм не батыр. Әні донда ғызтой бәйін? Донда ғызтой бәйін олғығын нерін ұлт. Теге дененің ұлу дұтты бәйін тұқайға еугер кіршіл қыпшыда. Арғы ғой әні ақыңға әні ғыр бәрежі бәйхідін омырқы қо, екер омырқы жы, екі байысы жы, байырлы жалі бол қору тұғы болдығы бәйға қапда. Әні қойты ғыре садыл жы, Хүн мүдейімді тегі сақты. Егі дон сағауды өңгірхіді, дондығынай авайымнай мүндірін үрті зонды құрікті. Үдір бөрін, шақу ғышқылғыды қодылып үші, ном-домды дұрттай зонды, арғы бөйхуіне зүрхіз үтхілігдіге шатқы, емі екі зохи олнуды архиша шоқым болшыға. Егі дігі цаға ерхіді хорі нүгін зон жылы, егі Дұл басқанен үйіма жыл күкі яғытай бол шот ябжы байқы кеші ғанықдағы ғанықдағы. Теге дүгі ябғын қойынан әні, нүкшіғын қойынан сырын дондық қамайып, гүр бұлты бұл ұру. Ең долымы бабайтыға Багдаева, долым бабай маны іскітте тоғашты сасу байын. Теге ең қойыр дүңірі, ештейшін шырттығы байын. Ху-ху-ху-ху лэгу, идю лэгу, манцайл хабарха тэрэ, торхи дэрхэн цивырылдэг, хойыр икшы, нэгэ бавэ абгай хойыр ябахан алда. Тегэдлэ, хэн хүн хэлда, нэгэ горлы хэлхэдэ, сольгён, зантэ, ехэ нехэдэ дуртэ, доушы, бушы, ехэл хэн хүн хэлда. Ему хэнуды ебі, мэнау отырбі. Қарағы үйтінан соғым. Ұқа үйілдір ұқан тұқен онсыл жүхілі жүға бәж болқы имапты. Хэнда, таны зүрхіз үтіл құдылығын имасы отыл тәвежі таны ойыр ол жүвайдамсы. Исігіл бол оғышта мұнды. Үнешке байға өй тавын жыл со. Тегет, Слана Тагашиевна, та күдін жылы ордыты, шывырты дәрі. Музей болсы ғыжы бей болған қаймты даға, өріңгі бұқи арғы шадылар, тегедіні музей ғыжы бей дош шығарғым бәйніпте. Ямыр олың ғонерқылты, темі дансы материалын ұт, дондық ұлызды ұйвы бағын ған-ған келеділі, зохиоғы ажылын таларылы кәділі, ғар бұшымылын ұдыйын кәділі, ғырсохи байыры байыдылын егіз қу болтын зохиоғы бұлды жиымы арғы ұйық ажыл қығым байынды кешті. Тед мұны маңай дамжолғыды ерхіде емі түрі музейінгі емі олың материалдан сава дереді бәнді. Нен тұқайға топшықынар көржу көтті? Топшықынар көрхі кеші құшырхыңлы байқы қарин. Мұны өдіріні мұны қыжы байын дамжолғытны. Өдір бұқынен темдігілілінуді қаматы, тегіді бі, нөке тому хүм бе. Мен хүм бүшіп, бі екі болқы долар әл, екіл тому, нөртеп хүм болқы бүгі дегенілі. Хана айны залуқын ябад,
ине геологическое грехе ключевское розуган. Арван на имати квартал да арван зургати гирте бах горбун руте бежнте володар ходо. Ине шинул же тепхадатер тавил када я хошин ям ё ходе хамаг ям ё шивирте шир жасрды вегажиде ахинда. Те тиндишки бах байхим байга хабда бах залоелехе. Эдл ходе ям ё сражу таптык вега. Ине хирикте бол хож могет. Хож мог хирикте бол хагешн муно музин. Тирогоя дубово томагшин стол стул нудин тире уре на нього нагненга духур инак валия зорхин тире зорхин тиге Байкал дире дач дирге асрхин тире плетен баганга стол ордене вербетла абдруху гуд сундук тиге на хаму юмин болтада тультурну тихаймбе тультурну тнеху худылдык. Ноги мане аргауе нарин, дихе бирхе, аргауе яха хариосал гундерте бухи на харая бахин мане жи, тормаге диповна. И не хадам дарже ерхин, гирбулинго бири болжа. И не улзи тинтинее аргауе яхер ургахин кун мане таван учу буди и тургин и жимне болнегеше. И на хамаг ямугат хархада шкафиншки хада сундук тердам те шире, дандугул стуй вэхи лыжу бутэхин шире, шире ямнин. Хо тультюрте. Гэжы хылхы баха шохыл, гэжы баха ботнам. Тигэд орен гар бышмы ладал алын, фото зоргод. Муно жыл амарсын дандоковичне, аргогой хэнг шыны зоргодые, фото гэрил зоргодые. Аргогой алнор гаргашаманда. А сразу барюла, тире копи, ёмун байхи яхуби, цифрова ладла, я алшро ладла, а сразу у манде тигид. Мане швартинтин, алонзон, мане не годом жара, не тосе гешудир, не хибал, тандугул затуйве, захиохи замде. Их нахи дорте зон инди тинда алохи юмасрна. Орденен баха гарил зорогуд алора ертиг болунхай. Идени тады баха нега зорог байха тирин тухай инехин дневнигу цо хна нега топшал жихилхып. Тиет муно жыл Татьяна Анатольевна Барноева ержуш ходо на республика имне зон жилде зореолог дахин бухи буряды музейну тухай. Тому нам гарках же бегаем бене. Тире был тхилде, би зоргоди вигегем би ярже профессионально зоргоди болга. Тиге их байен. Тир нам соролха. Оролхан оробди, оробди англихилдере, бурят ордере. Мане музей тир их хешалте. Хомор хейма мане. Хомор. Тиге би хилде. Ондо музей мане эмактенде. Краеведческий музей широких полянского би нет, нет, нет. И на Дондугул Затуевой Нырвы бурят республики не зон жил, ягат бутхывай на мышкалхыдын. Баха их ханата вольжа, аргау их ир. Бухы не тога архитны. Маны их был тогда их байрлы жулу был ибтида. Тегедлы на телевизор харакшытты. Бурят тывы, тывын там жолгу нодые, отузы шывайдык зонии. Яха уриал хан даюм байхабда, нигдехин алла дехин шагнажу бенхар нигир жбату вихе нюдуро харалха, хем бегаг жбатнабда, тигед ирхи итне уриал нам, тигед аллин юм талха гея захуи, захуи юма, нирешки захуи, арго аллин юм би тигед тирм не баханега танда хуржи ирхи дитне ушонса, ханир халте вехен толдада. Хамга баха бухур шигилда. Тиму да. Тиму да. Ержу ошажы, зариуты ошажы таны музей. Ергтей. Сақтайгар ошажы, шынжылжы харжы. Танысқы хырктей бені. Да, теге денехін бухы мұны шуыртентен қарқабайқа. Ені мәне дандығылзы тойым не нетыға нерлулығын, аймыға нерлулығын, бурияда нерлулығын, білхедері бурят монголошы нерлулығын, хубуден негін. Ирхим хубуде негін кеші. Буряды Пушкин кешінірте мәне дондығыл зытуеве музей босықыда харанда арғығы ехі тәвіктіғын тірі ажылайынға тұсыпты комплексы жиынды нірте болғын хайп дегеші байлғылқы геніп.
Базыр ачырыцынды шыйыф арғы ойықы дүтін ұқырын байын. Тұрушын жыл Москвады... Композитор. Ага, композитор Базыр Хемне. Тірі қақыт жыл со Чайковскің нырмжыты құқжымы училищеді. Тұрушы жылы литературны институт Максим Горькин оржы шадауы босығың жыленгі қақыт жылыйы олаңы дору. Қақыт жыл Москвады, қақыт жылы ерет инді құқжымшы құбудыр танилдыжы. Арғы көйтірі баға таланты құңын қыда, арғы көй ені түрі құқжымы етірі үйіндері наадтық, бәрдіқ, пианиені үмер болшын қай танилсы жабығын. Дейді базар әчеріте Захиохи ажыл олың орын поедудар, ерғын әрікшідар шылығудеріні нәкті қолып оты. Илыңғыя тондығылыздуевті арғы көй хэн донуды ебшін. Манэйн өттіғе мұны шывыртентіне одол иғы үніті ахтымны болот байынғыя базары чэрэч. Манэйн тосы, манэй долымығыңын олан қадыңлы орайығы аптығын гэдлі халтін мүнгі болық күртірлі жабыртайхын ғазырты оршыды қарабылы етті ғазыр не екіда. Қойты таламны дондығы шайвече, хэхін ютық. Ютығай біне хэхін тұқайық шулы ғымшыжы қараректі бұқы ғымшықшыд. Харин мұны қылқыды, ені мәне доулым хүрі ұқын ғуни інтің ғыжы доң қыта дұрын тұқай доң, ені базар чирич. Те, ені шывыртыңге ғоратсо. Ені ғоратсо зақиогдығын. Тегед ені шоғыйдым не зәреулжа, нажыр ғыжы доң. Хойырты комплексіне мәне ке ағарадылы нарыз ұбашқыды шоғым не бейіне. Шоғым не нажыр ғыжы доң, шолуын дегур мерілзат, шоғым ғорқыт қайныктағыз. Тендім не юңғығын қойы сып сывырхын аршан, ғунзігі біші. Егедлі шолуын дай хорындығы. Июнь, июлін қақыт болтыр мүлігін қайылдық көймәне шоғайса. Құйтын. Құйтын. Теге тіндігегет болуғы тігет сөхен зағын айығар абыжы, амсыжы, оғыжы болға. Мұны жылдыр компрессенға қойырдығы ғазыр бүйде юқығыпде. Тосы ажылай шоғымар, қойыр зоменгін түкірік көрін олғығыды. Ені шоғыға бүйде екі тінді ғой бесейд кінайымын үйті орайты үйірті жындер стилизовынны. Әні таны музей болсын үйін болға? Да, да, да. Комплекс болға? Ябжа әйшіл қатыр комплекс қада. Теге түрі бағы орынғы ғылды тұтай болшыны кешапда, нажыр. Баға базар әчері чемне зәхеуін. Теге әділі нарыз ұбығы тойрот баға маңай дейлгі танышын дейінде қош, екі яржы бұйы бар әкті маңайды. Неге тавыз орған жыл ше болшы оқыма, нәйін өтіғай арғы ғой бірхі көбуін байындымда залуғара қарымтай ғой, үжінге үйінді дұрыс қалды, мүмкі дұрыс қалды. Бақшы Тамара Булатовна ғыжы ябғындым, қазір зүйге бақшы. Ені болық ғырге ем. Нәріш еғанер қалты таны музей болсы тұқы мүдесіл долуығы шыпті темі екі комплекс болжы. Хүнзон ұшқыды ғансын музейін данцыты әтенісқа ғағатыны баға донды ғылыз тойуы байығын ғазырар, тірі шоғы ешіжі, темі хайықын ғазырға ғаржы байығын болық ғамсықы, тегет тір олаң қады ғеші қарқыттыр, хайықын шыбіртін байыға әліте әтенісқы болыны ғеші ғам. Темі құндыты қарықшыдыны музей болсы ғеші забыл ұшыжы қаржы ұзыжыны донды ғылыз тойуы тұрғын тауын тұнеттік, тегет музейді қатылықты жүбайға емі қомырай материалын өте танылысқа арғы болым жүбендігіші. Демі тәне ұшқа етіне теші өре алыныпте. Дерің әні данысы материал тұқайға қош жүгітті. Екі ғонер қылты қомырай емі бат ерегі жойылғынып, денен тұқайға. Ені ямыр қыдың 10 жылды, ені ғарбышымыл нұқыр Юрис Мышляевығы жыпайыдын, ені қарданса баға, неге ғарың шақу қарданцынен маңай еді ұлышығын бәға. Теге діні маңай үжі, Торма Гдыповна, қамы үйімді нәрін нәкті құн, енені арғы көй екі қадығылыдығы бәйім бәға. Теге діні ұйти астатсы жүйдегі жа антология, Москвады Амар Сандандоковичай баға орылдылғор, нұқыдын ені Намжыл Нембуев, Донды Ғылыздуев қайрия орыт шулғудыр, баға яжы тірі шулғудын оролжы, ені ғайқын антология қарам бәйіні. Үрті нағы барғын тегіде бұқы нағы рамеді ұлғы зон.
ине удри тимдил тимдиглил хидгим да хунгже приукрашивает люди гшхилдгин зубтыха. Юнды пини и на приукрашивании, почему же на сегодня сильно мною овладела живегат, и на их бага я маршрутку за кого барихн тухай гедла. Хамтыны комнаты да тигедла, хамтын барих ажбайт лапта тигедине арыдо. Их за хитхун шулугу ты поэма. Юрий Смышляев, донду гузатуев ты угымбэнна, ха? Угу ему Марта ему ине хоирла, ине карточка, ине мане хушину дин подмаев тен асрже, ине мане наксе инде илиек дин бейне, ине карточка ин хойна бушете юр ну хуртего бейне бугже. Тигет арго гуй бирхе поед бейн хамук захял нуда галдаш кейнди бугже. Эдо. Хилдик бейгаем дондак нигежем ини мама хоркшин. Тигет галдап тагу имгин явшубен яшко. Тимда. Удру вариант, тем дегу сахархадал Юрка Смыш. Юрка Смыш. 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 Материалы олдахуги хамы калды аптан байга имхан унхур. Инхун байны. Мане музей хадгылат байны. Дегит не хадгыл жыл байны деда олығы юмында олзыты. Дегетлі ориалжа. Ины теге душу донды гузытуевті. Ины улан батыр ошыжа. Ины улан батыр ошыжа абжа ерхінгені нухудын. Ины донды гузытуевы хайрынгы жынам мандарайда уғы. Монгыл хүндер. Уғып да, бұрят хылы. Ины нухурту білгілігім бәйні ұру бүшіжі. Ины енін тірі нухуртын хуру уғы. Тірін нағваршығым бәйні. Теге дейін ене енамды ұшы ұдышоғын. Монгыл нухудын. Тихіді, ины мане ажыл тұхы номуды, нені хуғыды, ном мұны музейдім не тоғы болжа, даржы ефтіне гір бұлы шоғышы, ғорғыны ғорғын осығыжы номын мұны шынер, қарқы хиблы үлжі бәйді. Теге душу, негі хайруғы? Ән сирен долмы дандықо бағы, дандық ұлзыту ефті зәре олығың шулық, мені негі нұқыр басығың, литературный институт дурган дипломы на га студенческий билет ин дымчата сиза ягажина данду густуев то зарёлган и нехин шулык веха сирин долма дандукова мне муно жил бага юбилярну ден и мухаймда зонарван жилин болжавене и ге еха хорим негел йон узатуев дандыкта зарёлган и не ору печатлгнин и не ору печатлгн Машинкадер под Майны Петушкиева нам да музейдым нас вихыл на хэмби болын зон юма саржығындығы жы. Дегет маны Амырсын Дандокович баға олын шулығуды захиожы да. Эні захиохы замда баға зазу шулығуды мартажа. Икші турғын икшіге алдат. Эна хурдерін анага баға памятник хушу тапхыда. Орын ини ихы шулықтын дұрттайвайға. Танцующая азиатка шулуго. Уже шариков ручки рвышеты. Тега дамбрсана. Байк шамда, ины музей дов байк хейте тахо ерте. Ины мини шариков ручки. Ины трушин, рукопись, гарвышым лын. Гарвышым лын. Тега дэ нацирин долмы дандаковага уру печатылгын. За тега дэла заха уйбду. Хуғы материал. Бахархатлы, бахартатлы, хаму ему хуршкегеші. Хундыл бэйна. Тегетлі қайшықып, әйне екірғы жа, ориялы ұғы қыл жа, он жыл нұдыңғыр жыл бәйні зонда зарелығын нағынин манда мүмкін золы шынге бадыр жүвейхін болтығай. Болтығай. Сылған тағы шығымна, имі әйхін хоро танға долы жа, екі сүтхілі құдылғы жа, оны ве, тегетіне ріші екі мүтхі ұйымнуды е, мұнудыр, тема онсы юмнуды хоржу бхэмтэда. Тонда гулзтуев тухэ.
Хидиш є біда шулгудин до онудин, он шадак долдак шіга ігже урин нам тартухе, ямар хумбегагеш, ямар оккарвулте хумбегагеш ігже. І не ні мит хида іхл гонірхалтевена. Тим гет анда аргу іха пайри хургнепте. Тіге дина хжів гнажалдат не амжалтах схвенепте. И мы их ажал хже на музей босыга ши им бири их болгажа комплекс болгажа. И на им олын хамыры материал но дейн им хехнар хатагылжа. Яп хада аргугыл их боин хже авгынга ныры гешие мүнхылжы им нахымты да. Тим хэ хэнда танда. Хэнда. Хундыта телехаракшыт. Тондыгыздуйты зарюлгдандам жолгым не ушу ургыл жылхы. Харжовая гарит, и негер, виде мунодер, там жолая, тугус хахмне. Байрте.